Qala. Qala. Qala Rasulullahi foille mana bodoli zagói. Mana iín buzíte 12 bosór fonná fora foré, moloi fonná, moloi fonnar mazé dóro dóro elóm iín. Toi tuáñra zodi iín gún buzódde óile honódin qala Rasulullah no foribá. Kaida uggúa asé de Kuran Córif ottu hádis córif foré de kaida, ar uggúa asé de buzé de kaida. Ibá óilde ki? Buzé de kaida. Accá, tóile só, qala. Qala ibá feil madi wahede muzakkar gaibor siga. Uggúa morotfuaye hoóilde. Hoóilde óile hoóiya uggúa no lager, hoóiya ibá óilde Rosul. Rosul ki boinné? Fail boinné. Failore rofa goríbo de ki diyaré? Ennar mazé domma diyaré. Rosulullah. Ennar mazé domma kiyólla di di? Mufrod de tolla, ekzonore rofa goríbo de domma diyaré. Rofar alamot sairgúa. Domma, alif, waw, nun. Toi ennar mazé mufrod de tolla domma diyaré ki goijjé? Rofa goijjé tolla qala Rasulullah fora foribó. Qala aiccé niki hámaka fail uggúa lagibo. Ya failore rofa goríbo de ki di? Domma diyaré. Hálake ennanor mana óiye de Rosule hoóilde. Hoóilde óile hoóiya honnúa? Rosul. Rosule hoóilde. Oke? Rosul mudaf, lofzó Allah mudaf ilai. Mudaf, mudaf ilai miliyaré ki? Fail. Qolar fail óilde honnúa? Rosul. Te ennan mazé zodi añára zobor didde óile, qala Rasulullah foridde óile, ya qolar fail Rosul no óibo. Hálake ennanor mana óilde ki? Rosule hoóilde. Zettór mazé zobor foijjé Rosulore hoiyé de. Hétolla mana bodoli zagói de, hétolla ennar mazé qala Rasulullah. Ki fora foribó? Qala Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Salla óilde ki? Feil madi. Allahu fail. Rahámot goijjíl, goijjíl de óile goróiya uggúa no lager, goróiya uggúa óilde Allah. Allaye rahámot goijjíl. Alaihi, híbar uore alaibá hurufe jor, hurufe jor aiccé mottor híre ki gorí félaiye, mojrur gorí félaiye, ennar mazé zer aiccé. Alaihi, hí ibá domir hoikká, Rosulore ikká, Rosulore Allaye rahámot goijjíl. Wa ibá waye adof, sallama ibá ódde feil madi, salamot goijjíl. Ennan mudarir mana mazé zaile mottor, feil madi, feil madir mana ar no táke. Duar cokolor mazé aile ki ói zagói? Ennan mudarir mana zagói. Allaye añára zodi sallallahu alaihi wasallam endilla forile, Allaye rahámot gorók, íbar uore ar salamot gorók. Mana héndilla ói zagói. Oke, ennan hétolla añára qala Rasulullah no foijjum, qala Rasulullah foijjum, sallallahu alaihi wasallam. Ennan mukammal bábe ói giyé to. Ekká só, annan nabiyyu foribo né, qala nabiyya foribo? Ennan añárattú hámaka buzá foribo, kiyólla nabiyyu né nabiyya? Kengori buziyum ennan mazé nabiyyu hoiyé de ennan, qala nabiyyu kengori hoiyé ennan óile, esotolla qala ibá ódde feil madi wahede muzakkar gaibor siga. Feil aiccé niki hámaka fail uggúa lager. Failore ya rofa goríbo de domma diyaré. Ennan mazé domma diya foribo. Qala nabiyya honódin ói no faribo. Kiyólla? Ennan mazé domma diya foijjé de mufrod de tolla, ekzon de tolla, ekzonore rofa goríbo de ki di? Domma diyaré. Qala nabiyyu. Nabiyya honódin fori no faribo. Ennan mazé nabiyyu honódin fori no faribo. Annan nabiyya fora foribo. Kiyólla fora foribo de óile, hurufe mushabba bi feil, huwa, sawa, inna, anna, ka anna, lakinna, laita, la'alla. Iín dun en huruf feil loi mushabba óde huruf. Hétolla, esotolla ibá, anna ibá, ennan mazé aiccé. Annaye isimore faiyé de óile hámaka ki goríbo? Nosob goríbo. Annaye isimore lok faiyé de ki goríbo? Nosob goríbo. Kiyólla nosob goríbo de? Zobor dibo de, mufrod de tolla ennan mazé ki diya foribo? Annan nabiyya zobor diya foribo. Hóborore rofa goríbo, isimore ki goríbo? Nosob goríbo. Nosob goríbo de kiyólla? Mufrod de tolla, ekzon de tolla, ennan mazé zobor dibo. Ennan mazé annan nabiyyu honódin fori no faribo, annan nabiyya fora foribo. Ere só, ennattún hurufe mushabba bi feil sóbar bútottún uggúa word ennan mazé aiccé. Annan nabiyya. Ennano buzí félaiyo to. Ennan mazé qala nabiyyu fora foribo, ennan mazé annan nabiyya fora foribo. Iín Kuran oddo hádis buzí de kaida. Dóro elóm. To mui iín bicí, aró bicí lamma cura asé, barir mazé zeddúr zoruri lage, héddúr buzái diyum de. Oke. Enna mazé sami'tu Rasulullahi foribo né Rasulallahi foribo? Enna mazé de Rasulullah forir, enna mazé kiyólla Rasulallah fora forer, enna no zana foribo. Sami'tu fe'el o fa'el o. Sami'tu añí fúnni. Ya añí fúnni de óile fúniye uggwá no lager, enna mazé lekkóma ódde ekku dilla. Sami'tu Rasulullah foribo né Rasulallah foribo, enna mazé ki diya foribo? Zobor diya foribo. Sami'tu Rasulallahi. Kiyólla sami'tu Rasulallah fora foredde óile, tuáñrare yar age cíkailam de ki, kultu, mui hoiyóm de, wahede mutakallim. Oke, sami'tu, mui fúinnom de, wahede mutakallimor siga ódde. Sami'tu, mui fúinnom de, mui fúinnom de, fúinnom de hénan ki, fe'el odde fa'el fúañti accé ya. Mui fe'el, fúinnom de hénan ki fa'el. Ya enna mazé fe'el odde fa'el ze tarikor mazé accé, enna mazé ar uggwá ki lager? Mof'ul uggwá lager. Ya mof'ulore monsub goribo de ki diyare? Zobor diyare. Mof'ulore monsub goribo de ki di? Zobor diya. Hétolla enna mazé sami'tu Rasulallahi. Añí fúnni. Hattí fúnni de? Rosulottú fúnni de. Ebbe bari madiya. Coroto in ya buijjó né, ya enna mazé qala nabiyyu foribo, enna mazé qala Rasulallah no foribo, qala Rasulullah fora foribo. Ya enna mazé anna accé de hétolla, anna ye isimore ki goribo? Nosob goribo, zobor dibo. Kiyólla? Mufrod de hétolla annan nabiyya foribo. Enna mazé sami'tu Rasulallahi foribo. Ebbe bari mazé hótom. In kaida aró beci lamma gori aró buzaile, homot 10 gonta lagibo. Cóor mazé zeddúr zoruri lage, héddúr buzai diyon duwa.